julde ne inshallah be haali won wodi goɓɓe ga hakkiltinnaɓe waɗanede translate wonɗe haalde konka anglais haray ɓeɗo ɓe ƴettay noon mi kayni wonɓe ɓe rési may nami yo jonna ɓe ɗa ɓeɗa ɗuma ɗum wande conférencier jo na anduwan ngatto waala ko waɗi ini wodi garda yalaga wonɗo débrouillade donc haray fi julde nde dewal ngal fof ko Allah subhanahu wa ta'ala farde e hoore men ko fof ko rewrete kon fof ko ɓuri mawnude ko ɓuri teddude ko nde julde l'islam o no dari e hoore pilier je joyi 5 pilier de l'islam julde ne ƴetti pilier wal immal ngal mais kono ko arnal ka golle par ce que pilier wal arnal kan ko wigo la ilaha illallah muhammad rasulullah golle wala ko wolugo immal ngal noon ko julde ne juulugol ngam nden e julde noon fi mayre no hawni no huɓɓini ha feƴƴiti inde serti e ko Allah rewrete kon fof Allah no mawnini teddini fi julde nde ŋaten a woodahol ngol goɗɗo wawata ko Allah yaforta goɗɗo ma o accangamo fi julde ala ko heddi kon fof alternative no woodi par exemple hoorugol ngol o wi si tawi hiɗa selli hiɗa waawi hoorude si tawi ko nayejo ronkuɗo ta hunde musata mais de trop halte on ɗon hoorata suka wawɗo hoorude selon duuɓi makko ɗi kono mo nawni o sella on kadi hoorata andi ɗo solution no woodi debbo sowiɗo process très avancé on ɗon kadi no newnana ma ɗum wonɗo muyninde on ɗon kadi no newnana newende noka gorka par ce que ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o ɓangi no wi wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ɓenɓe no ittora korka kan ɓenɗo yo ñammi miskinɓe ɓen wonɗo voyage ɗen voyage hagas ma hiɗa nawmu ɗon kadi qur'ana yi fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra kala mo nawnuɗo ma harano e voyage hara yo ñaama o yoɓa ɗon ko korka kan sakka on nomonde ka ɗum ɗon kadi pilier waɗɗo e l'islam ko marɗo feere wo feere nden kadi mambo ɗin timma si tawi ko nemora goɗɗum ko mawona ɗi capantati goɗɗum mawona ɗi capannayyi gotol itte donc si tawi ko mbuuɗi ma on tigi heɓa au moins ko dalenka amen ɗo ko ɓanni 30 millions franc ɗe mata ɗum no waali si wiya itte sakka e nder ɗin ɗon kadi e 1 million kala ko 25 000 franc wiyata ya itte donc kadi ya une facilité simplicité no woodi em donc si tawi ko hajjo Allah wi walillahi ala nnas hajjul bayt man istata ilayhi sabila Allah farni e julɓe ɓen ko hajjogol kono ko wawɗo o wawgol ngol ko pijiɗa gogo haraɗa selli ɗa waawi hay so tawi ɗa mari paase ko yara ko hajju so tawi ɗa nawni a sella wawata na an wiya hay so a nawna hunde mustama ko a nayeje ko a ƴetteteɗo na an wiya hay so tawi ɗa jogii mbuuɗi ko mata ɗa jogii mbuuɗi ɗin hiɗa selli hiɗa waawi golle ɗen si iwi ɗon kadi tawa ɗon kadi no yaho ka gueɗa ala waɗde ɗo hunde sankakire ɗon kadi moodi ya une simplicité donc dande noon ɗen ɗo tugade fof ɗe nayino ɗe lintuɗen ɗo ɗen ɗe fof majje kadi wona atumo makko hoorugol ngol e nder lebbi 10 ko nder woduro hoore hajjo on ko nde wotere pekka gurdam ma sa hajji une fois c'est fini sendana mamma ko heddi kon fof ko so faalaña ittugol sakka on koye nde wotere e nder hitande chaque année une fois donc amma noon juulgol ngol ndaare hikkude julde nden e ɗiɗo ko heddi e tawde kadi façon no Allah parliri ɗiɗo noon eno o parliri julde nden na goto jul bimana zakka o Allah nelu seydna Jibril yawyamo yo ittu zakka yawinnamo yo ittu kanko e mofte ɗen zakka yawya ɗum Muhammad hajju on o neli Jibril yawyetɗamo yo waɗ hoorugol ngol yawyetɗamo yo waɗ
ɓay hewti julde nden yaw addananam mo ga yaw wiyam min yo arkan addanam mo ɗo ɓay hewti Allah falama pardonde e nelaɗo julde nden o wii yaw addananam mo ɗumin tigi yettomo fi julde nden on say seytan Jibril arani nelaɗo ɓe wi Makka ɓe ari Jérusalem ɓe wi Jérusalem ɓe yahoy Kaaba ɓe aroy ha e ni fof seyna Jibril wi kanko ko wiiri kon fof feƴƴalɗo on say Allah tibbi ko lutti ko o addi nelaɗo ko faala ko hakkon o inni mi farli e maɗa on e mofte maɗa ɓe ñaga kala chaque jour waktuji capanɗe joyi warti juuleteɗi wa waktuji capanɗe joyi chaque jour an e mofte maɗa nen juula neɗan waktuji capanɗe joyi ko décret on on seydanaɗo hokkiti Abraham waɗa yo rewi annabaɓe ɗo yori ko aɗa yakanna Moussa so yori anna Moussa ala ko ɗum feƴƴi ɗo tan kadi ko annabaɓe no nandi to no fitti onon Allah tagre ɓe fof gandaki ko ɗum feƴƴi taw anna Moussa ni ko ɗum feƴƴi taw no ange Allah yobɗo nga Allah jago noddirinmi ko fi fallugo waɓɓuji ɗin e dow mofte amen ɗum ko jelo waɗan ɗum eni capanɗe ɗo yiltu ƴawinna yo ɗuytu o gaytaɗo yaw wi hay o ɗuytude nelaɗo yiltiti o wi Allah aray tigi tigi on aray ko ya ɗuytu ɗuuɗi Allah subhanahu wa taala ɗuyti gati wano o waɗi sappo o arti ha gasi annabi Moussa wi honno o ɗuyti o wi ko jeɗo ɗuyti o ɗuyti waɗi sappo yilto yaw ya ɗuytu ɗuuɗi wayno moƴƴi saltaga o yehi waktuji ɗin o waɗi ba e bien o tippi ɗo plusieurs fois Allah ɗuyti ha lutti joyi o ari o tawi annabi Moussa wi honno o ɗuyti o wi o jeɗi o enni ha joni Allah janino waktuji joyi ñalla ɗum yaw wiya ɗuyti o satti o tawno e tan nelaɗo wi mi hersi an sa torki ha a hersat mi hersi woni mi hersi Allah mi hersi yawgol wiya yo ɗuyti ɗum ɗo en awa yaw on say nela sallam ari ɓe tindini moftuɗen ɓe yettiɓe wondema waktuji joyi parlama e dow meɗen donc e nder ñallanga ça c'est une grande différence mo yiiɗon hakkude ɗe e tugade l'islam e julde nden na goto yildoyi ɓay ko ɓuri wonde important ɓay nela sallam yehi ga Allah ɗuytanimo waktuji ɗin joyi ha woni ɗi joyi netti Allah wimo ko golle ɗen mi ɗuytani on kono komi anniyino yoɓɓugol so duuli waktuji capanɗe joyi ɗin ndin jottino wawa golle ɗen mi ɗuytani c'est à dire waktuji ɗin joyi ko yoɓete ko waktuji capanɗe joyi jotti mum quoi donc ko ɗum holli wondema julde nden nande sama kala en plus julde nden kala no siforɗa ko yimɓe ɗiɗo perte newnana wondema ɓen ɗon wata ɓe juul farɗaki ɓe woɓɓe hino yamiraki nder muɗum ta farlaka e maɓɓe ta ko hadisaje nela pay koy ana almaki muru abnaakum li salati sabbi wadribuhum alayha nashar nana almaki yamire ɓiɓɓe mon ɓen fi julde nden kamɓe heeɓi duuɓi jeɗɗi so ɓe heeɓi duuɓi sappo ɓe juulani piyeede fi julde so ɓe juulani joni noon ka pay koye tawata duuɓi jeeɗiɗi ɓe siwaka hellifeede nelaɗo wi yoɓe ekkide duuɓi sappo kadi ɓe hellifaka ha joni nelaɗo maki so ɓe juulani piyeede pay kumma soko heeɓi duuɓi sappo ko juulani nelaɗo wiya bi mo so tawi noon ko an patron mon tigi woni an gommo piyeede donc e yimurandu haka hawni haka hurɓinima ko hombo Allah subhanahu wa ta'ala newinani wi an on wata juulu ko so tawi aɗa on tigi feeti ta ko feetu haqqille ɗen kalaɗo way nelaɗo maki o rofi kalamu on salata kalamugol wimano ɓantanama yimɓe kam joni noon no jeeya maɓɓe neɗɗo feetu on ɗon haare kam juulo ha o ndika ma ɗum ɗaniɗo ɗani
utuma finu dawo on say fuuda kadani na on hare ajjana ko heddi ko fu kala mo nawnirɗa a juuɗay si a nawni tawa a wawata darade koya jooɗo ɓaaro si tawi a wawi jooɗade hara ɓaaraki koya jooɗo hara ɓaaraki si tawi hay a wata hay sa jooɗike a ɓaariki a wata juulde ma sa waade koya waadu juula si tawi hunduko wata on tade a wata mbi allahu akbar a wata jangam haray koya membi gite ɗen si tawi ɗum ɗon kadi hunde ala membinade koya miijoɗa juulde annioɗaɗa juulde hakkilanaɗo hoore ma hasan men kono personne n'est épargné hay e goto allah subhanahu wa taala ajjanani fi wondude ndaare ko andirton fi julde nden no hawni no wurɓini allah tolerata julde nden ko ñande goo sahaba en no ƴetti kafaje no yeehi no waɗi jihaade fi diina allah ɓe waɗi jihaade ndin ha waɗu heewi ala sala heewi nelaɗo yi andi ala sala heewi sahabaɓe fo andi ala sala heewi nelaɗo holliri ɗon allah an haali ɓay ko fi makko naɓe ko jihaade joni yo allah accanɓe allah subhanahu wa taala wi julde an men ɗo waɗutama mi accani mi kala guerre no wadde fi mi accani mi accataka organisé no julde o allah nan o yami nelaɗo ayi e qouran honno o darnirta sahabaɓe ɓe ƴuura o wii koyo nela settama darno julde nde sahabaɓe ngo daro ɓaw makko ɓe haɓɓe ɓe ƴetta kafaji ɗen fewtodira e heferaɓe yimɓe piiruɓe ɓe defannude ɓe yaha ɓe juula ɓen ɓe juula darɗe ɗiɗi wonɓe ɓawanata ɓe immo ɓe salmi ɓe immo direct ɓe ƴetta kafaji ɓe yaha ɓe daroyo place ka ɓeya ɓe yaha ɓe juulano kamɓe kadi ɓe arta ɓe juulda nelaɗo darɗe ɗi yetti ɗen nelaɗo salmin nelaɗo juula darɗe nayi groupe kala juula darɗe ni en plein guerre julde accaki tan koye wonno noon koɗirta hambugamal e jiyum buubu bum dara ɗon ɓe Real Madrid hasan ha tawa juulade ta yimɓe ɗo ka désert ka wonata 50 degré à l'ombre ɓe jogui kafaji allah canari fi juulugol donc e yii wondema julde nde wonande sama kala en plus jewe ɗen fof no wawi yaade e goɗɗum sina julde ina wawi limde zakka ilimde zakka cheikh ibrahima alakamaɓe alayhi salam bisimilla wone ɗo tolimo ɗo e ɓengol nen ala jiɗinoya seeɗa aɗa limde zakka hiɗa wawi wadde ihram ma fi ha ƴiɗa e musidɗo ma julɓe yewton ko business yewton kamen toon no wawi alhamdulillah tawa a horɓinaniki hayko en plein safa e marwa ha yewtude goɗɗo en plein tawaf tawa daje jaɗon ga ni gaɗo wangade koy ta haala no marsa yewtude no marsa ta ko hay hiɗa hoora ha kaɗa hoor joɗɗa yewtude fi business yaha yee c'est à dire dewe ɗen fof hiɗa wawi jokkidude e goɗɗum go sona julde julde nden sa wi allahu akbar aray a yarti ka ganɗa yarti a yewtotako goɗɗo a yewtotako a wernatamo yewtota watta sakoma salminɗa o donc ɗum ɗo kadi c'est une particularité une spécificité fi julde nden par rapport e ɗeya ndeɓe yettitiɗe ko ɗum noon waɗi si fi julde nden hurɓini ha feƴƴiti nela saslamaji awwalu ma yuhasabu bihi l-abdu yawma al-qiyamati as-salat fa in saluhat saluhat sa'iru a'mali wa in fasadat fasadat sa'iru a'mali nela saslamaji ko ante neɗɗo so mayi arama nafa kala ko ittuɗa sadaka ko ittuɗa zakka ko hajjuɗa ko rewɗa allah kon fof ɓe darede ko julde nden julde nden daara si julde nden darama wi'a julde makko ɗen no moƴƴi c'est fini andi hay si hajju moƴƴano ko heddi kon ko allah julde nden men tawi no moƴƴi kono hajju on zéro zakka on zéro jokkeren on zéro fof zéro gasi julde nden moƴƴi hii moom wona to a ganda si tawi tun julde nden darama tawi no julde nden gilaɗi kelɗa o anda julde nden kelɗa kono hajju o sakka o jokkeren moƴƴugol wamum ala daɗa nena o yiiten e babawata gonɗo alay ko yiide o suuɗi wonndi kon dawataki hi
andi tetuma yimɓe ɓen dari dargal ñande kala ko goɗɗo golli kon fof yoɓete ko addete ndaare ɗum c'est très important tawi si ɗon moƴƴi naade mo aljan si ɗon boni naade mo yiɗi ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala kambaji makko ɗin e fi julde ɓe ɓi ɓurɗam hulɓinde fi julde ɓe komi jangi on komi tawi ko c'est à dire wona ɓe juula kadi ɓen kamba o ɓuri nangude qur'ana wi fawailun lil musallin fawailun lil musallin wiyal fawailun lil ghayri lil musallin fawailun lil musallin wona leɗɗe sakkude wona ni juuloɓe kono ko juuloɓe julde honde alladina hum an salatihim sahun ɓen wersindiɓe julde maɓɓe c'est à dire ko juulowo tigi Allah wi leɗɗe ko wiyete waylu ko wona ni neɗɗo juulowo kono o juulata ndeere ko juuleteɗo o janngata o annda no juulirte si haɓɓiraama o annda ko janngete si ɓuraama o annda ko janngete nde no taye o annda taye o annda no longal lootorte surtout ɗe rewɓe ɓe mari période ɗiɗi tawata ma ɓe looto longal ɓe annda no ɓe laaɓi kala ñaawore fii julde on tigi annda few o dewta ɗon kadi leetingol waɗɗo ko ɓen ɗon Allah wi waylum wonaniiɓe kon ɗum no wiyete wayde ñande goo ɓe lanndi no kon ɗum wiyete wayde sahabajo no e Abdullah ibn Abbas o wi lette ko Allah marani wertinotoɓe julde ma jiɗita julde maɓɓe nen ko koloyji yiite yiite jahannama ngen tigi yiite ngen ñande wo ñande nge wiye Allah mi torjam woɗɗintinnan e koloyji yiite ɗin laabi capanɗe jeeɗiɗi 70 fois tous les jours jahannama wiye Allah woɗɗintinnan e koloyji yiite tawa sali ɓe juulaade ɓe juulirte noon ko ɗin koloyji yiite ko yiite huli ko ɗon ɓe suti e aya go Allah daali fa khalaqa min ba'dihim khalqun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya Allah daali woɓɓe goo artoy min noon on aya miyaymo ɗum par ce que haray aleni wiya Allah wi woɓɓe goo artoy ɓay feƴƴe sahabaɓe yiɓɓe moƴƴuɓe Allah wi woɓɓe goo artoy kadi ka atna ɗo adaa'u as-salata ɓe yeebi julde nden Abdullah ibn Abbas o wi ma taraku as-salat ɓe saɗaki juulugol woni ko ɓe juulata e maɓɓe ɓe annda ñaawore julde ɓe sabotiɓe ɓe waɗi bagay e julde adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat ɓe jokki beleɗe wa sawfa yalqawna ghayya ɗen kadi bugoyte e ko wiyete ghayyaɓe tawi ɗum kadi ko koloyji goo kadi hara naaɗiɗa ɗin ɗon kadi yiite jahannama nden no tori Allah laabi capanɗe jeɗɗi Allah woɗɗintin ɗin koloyji ko ɗon yimɓe ɓe juulata e waɓɓu ɓe ma ɓe janngata mo juulirteno ko ɗon ɓe naɓotte jonno mo juulade on mo juulade o donc en anndi fii julde nden no hurɓini musidɓe julɓe tedduɓe ñande goo fewno annabi Isa alayhi salam neɗɗo feƴƴinno ɓe yeeɓe surroye mo haa gasa woɓɓe goo e surroɓe ɓe yejjiti ɗon bagre mum kanŋe o anndi ɗum o yiltitii ka gaburu o ar ɗum o ɓatti tum ɗo ko tawi ɗum wuli ɓatkaaka o ƴeewi wewa tawi gaburu kaɓe surri noon jooni yiite huɓɓi tawi yiite huɓɓi ɗon o dogi ki sanka tawi jooni na piiɓo ɗum ndaare ma piiɓo o dogi sa woni o tawa annabi Isa o yetti o mayinka maɓɓe ari tawi o yumma makko ɗum wuuri annabi Isa wi gaburu ɓiɗɗo mamo min surri jooni o yiite huɓɓiye mum yeeto men honɗum o waɗayno ko ɗum o yeddayno an yummirawo o wi o yedda ɗan o biyata o yennata o toñata o jamfata ko o fenata mi annda ko kusko watta ko boni ko hunde woto ɗum mo wersirino e mum o juulatano e ndeene annabi Isa wi ko ɗum tigi annabi Isa wi o wona e ngey yiite ñande tan ngal o yaada e magge kadi ka nder yiite donc fii nennuɗon juulugol ta gabbu makko no huɓɓi donc en somme ou bien en conclusion ɓay hare terje ɗi no ɗuuɗi wawɗe wawi ɗe yeetade ko wata e waɗi sama kada e julde nden julde nden no mari avantage ji kadi moƴƴi juulowo régulièrement a ɓuula e juulirteno Allah ƴetta e charge fii aske makko aske sappota o ñaama ma après oye makko hoye dal wasfir nafs Allah subhanahu wa ta'ala no yeeti nelaɗo wonno wa'mur ahlaka bis-salati wastafir alayhi Allah daali yamir ɓeygure maɗa nden juulugol njibon en aske o mi ƴettani o ɗum avantage en
plus kadi nokku ka juulete tere mo ye ɗum o seytane e julde ɓe wata wondude waktuji ɗin joyi juulete ka suufu seytane ala place wadde ndirgol e monagol hamano yimɓe juulowo ala ɗin probléme e tawde kadi julde ne nde montayi kala bakkaku ko goɗɗo waɗi par ce que nela sattamaji wi ene ɗon andi gonɗum nde julde nafata on eni men ganda mo acceni e to goɗɗo e moɗon harano hoɗi tappa caama ta o lootuto e caamol ngol laabi jowi e nder ñalma nela ɗumaji tuundi luttay ka ɓandu makko ɓenni o e woɓe ɗunde mon ɓenno ko ɗunde alen c'est à dire nde lootay bakka ko bakkatuji ko yiiɗa ko daɗɗa ko a dowata ngalɗu ɗum suba juula yahi nanni a hettike hakkude suba ɗon e fana ɗon ko yejjutuɗa ko falɗuɗa kon fof juula fana ɗum noon kadi yehi a hettike ko ɗum hani waɗi nde wotere sa laɓɓiyangol o nde wotere ara ɗotike nde wotere ko weddi gonɗa wonde mum ɗo donc bakkatuji ɗon tigi waɗini ka fana ha ka alansara o juula alansara naɓana mo ɗi bakkatuji ɗo waɗi hakkude ɗon e futuro juula futuro naɓana mo bakkatuji ɗo waɗi hakkude ɗon ɗo o waalo o juula gueyɗe o waalo ɗanni o waalo pus o bonna waccanama ko quel avantage hadis ko mi a cheikh Mouhammad Nasiruddin Albani no addi ka deftere makko silsila hadisu sahiha o wi'i si neɗɗo ani juulugol ka juulirde o wi o happira yimɓe malaikaɓe ɗiɗo haɓe addi sakuru bakkat makko so jangi faade ɓe itta seeɗa so turike ɓe itta seeɗa so waɗi sujudu ɓe itta seeɗa sanga ka o salmitano ɓe on ka sakuru bakkatu mum ɓe yaha nanni donc ɗum ɗo fof ko avantage julde nden torɗuni fi Allah waɗen sooɓe e nde ɗo julde meɗen haray fi wallitagol fino no juurede darora ɗum ɗon kadi ko hunde mawnude ka diina ko mari baraji moƴƴa fi juulirde fi honɗum nelaɗo sallllahu alih wa sallam ko ɓe wi Makka ɓe seeni Madina ko ɓe addi wadde golle fof ko darnugol juulirde hari ɓe suni si ɓe heɓay kaɓe juula kamɓe e mofte maɓɓe ɗe duuɓi 13 nelaɗo e sahaba ɓen hiɓe makka kono tawi hiɓe wawa ɓe ala doole savez le prophète a fait comment dirais-je 2 régimes différents le régime mecquois et le régime médinois régime makka ko wonno e mum kon hari hiɓe wawa ala doole ɓe wawata fus par ce que aɗa suudu kaaba no tigi tigi ka suudu kaaba nder ton sanamuji 160 ka nder suudu kaaba duuɓi 13 nelaɗo no makka ɗon no waajade kono sanamuru ay wotoru ɓuytaki 160 ɗon par ce que ɓe ala doole tawi Allah ko wiyata nelaɗo ɗon ko wata ɓe yennu sanamuji ɗi sakko wonana ɓe probléme wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bigayri ilmin to yennuɗi ɓe rewata ɗin ha ɓe yennan hay ko ɓe moɓondiraynoɓe suuroɓe yaaɓe ɓe rewa Allah ko wiyete baytul arqam ko noon ɓe yahaynoɓe suuroɓe rewa jonnon ɓaynon ɓe iwi Makka ɓe ari Madina tawi ɗon koɓe souverain ɓe indépendant mari doole ɓe wawi fewjude ɓe huuɗa hay hunde par ce que Allah daali alladina in makkannahum fil ard aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur Allah daali ka suratu hajj ɓe yimɓe ɓe tawata si tawi men hokkiɓe doole c'est à dire numéro 1 julɓe iwi ka ɓittinte ka ɓiyete ka yennete ka ɓe ala siktite ka ɓe huuli ɓe ari nokku ko joni ka ɓe hooli Allah ko adi wiwde alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata yo ɓe ñinnu julde nde ndan on ka juule ɓay ɓe hewti ɓe naati ɗum e nder leydi Madina ndin tawi ɓe siwaka saare ka ɓe ɗowa yaade to ɓeya no sabbiɓe ka saare no sabbiɓe ɗon ɓe siwaka fof no hawji no jiɓi siyay nelaɗa ɓe sabbaki ha ɓe hewtoya ɗon ko ɗon kisamɓe darni suudu ɓe darni juulirde onen juulirde wiyete masjidu Quba so yehi ka hajju on yiyay juulirde nden par exemple iwroɓe laggine ɓen
ko ɗon ɓe watta ihram maɓɓe on ɗon ɓe natta ɓe ɗo to ɓe ƴettatno ɗo hajji maɓɓe on tigi tigi on masjid Quba nana sallamaki mo juuli darɗe ɗiɗi e nder nden juulirde mo jogi baraji immiɗo yoɓi ɓaasi e Makka waɗi umra donc ko nden juulirde ɓe aɗi darnude nden ñande darnugol nden juulirde nana sallam kamɓe tigi ɓe tawa e jirɗi ɗoɓɓe ɗen haa gasa moƴƴina birki ɗe rondo sahabaɓe wi nana haɗi acci amen waɗa ɗe golle ɗo o wi min kadi golli ɗo konko ɗum yoɓete donc en anndi tigi tigi on fii ko wiyete juulirde kon hino mawni o ɗon noon ɓay ɓe darni ɗon ɓe ari Madina haa gasa ɓe darno ɗum juulirde maɓɓe ɗen Madinatul Munawwara donc allahu nan ɗo subhanahu wa taala himo manti wakkinotoɓe fiino juulirde darno o wi ko watta ɗum ɗo wo ko kala gonɗin ɗo adani ɓe sifaji innama yaqulu masajid allahi man amana billah wal yawmil akhir wa lam yakhsha illa allah Allah daari ko wurnitata kuuɗi Allah ɗin ko on gonɗinɗo Allah o gonɗini ñaɗade sakkitinde tawa o hulata hulɓe hunde sowona Allah wa asa ulaika an yakunu min almuhtadin Allah wi ɓeeɗo haray Allah fewniɓe Allah subhanahu wa ta'ala ko marani joddi wakkiliɗo fiino juulirde darota joddi nin o tawi aljanna no fantani onti sa itti mbus sappo ma kala ko heɓuɗa a waɗi an kadi a tawama e juulirde daro haray ko Allah yoɓa e ma kon no ɓuri aljanna par ce que o dar aljanna o tawi no fanɗamma ko on cité aljanna darnaɗo haalan bale ko dari ko honɗum Allah waɗanta on tigi Allah darnanay mo suudu bale spécial ka nder aljanna ɗum ɗon ko joggu ko darnani Allah juulirde ma ko tawa fiyo juulirde daro ema maki man bana lillahi baytan bana Allahu biha baytan fil janna kala darnanɗo Allah subhanahu wa taala suudu yani juulirde Allah darnanaymo suudu ka nder aljanna o heɓa ko debbo goo lettaɗo lorra tampina fi diina muññi ha Allah yi ko muññi kon ha gati debbo on o wi Allah min kadi ko renki hoore am ɗo kon ko faala o koya darnana suudu ka aljanna Allah wi mi jaɓi mi darnanima suudu ɓeygu firawna lettuno mo tampini mo lorni mo ha o muññori sabi Allah wakkitali diina kam Allah tigi yi ko muññi kon o inni Allah min kadi joni koya darnana suudu ka nder aljanna rabbi ibn li baytan indaka baytan fil janna Allah darnana suudu ka aljanna wa najjini min fir'auna wa qawmihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin dandana iblis ayonno fir'auna e koni muɗum donc ɗum ɗon kadi ko investissement janga ko fi honɗum sa si wiyama fi juulirde nden en puɗɗiɗangol juulirde en sodde ɗo place a waɗi ɗo 1 pound maɗo a waɗi 100 sifa ɗum kala ko waɗɗa nder ɗon directement an a windante darteteɗo suudu ka aljanna woni en ko avantage jalta ɗimmum ɗum kadi kala naati so juulde nde dari kadi kala juuluɗo toon si goɗɗo juuli toon so yoɓama aljanna ɗa mari on aljanna par ce que aɗa tawa ha nder si tawi onti ko yoɓa woɗa jogui joddi makko ɗi mo naati janggi toon ɓurana bil baraji ko jogui woɗa mari ko mako belgo heɓi kon ko ɗum heɓata si goɗɗo wi astahfirullah nder ɗon belgo heɓi kon ko ɗum heɓata andi ko ɗum kadi waɗa ɗanoɗa Washington ka baraji no windede ɗani no juulede ka tawanoɗa no jangede ka tawanoɗa ha dari donc ɗum ko investissement ji moɗanaɗi ɗi tata ɗi jogui baraji ɗi tawata julɗo fuu marɗo hakkil si ɗum memminama yo wakkil o participa fi hoore makko ko fi ɓeygure makko ko fi sadaka ɓiɓɓe makko ɗi moƴƴereje sa heɓi a ñaami fof so nande wonno wiyete ɓiɓɓe kataɓe ko heɓɓuɓe babirawo mo watta fi Allah hay pus par ce que bawi maɗa e kanaliɓe hay pus ko soɓi fof kala ko waɗɗa fi Allah fi diina kam hattay ɓiɓɓe maɗa ɓen hatta e taniraɓe ma hettoya kadi laaɓe donc ɗin ɗon piiji fof hino e nder fii ko wiyete wakkilagol fii juulirde kom